sedikit daripada Manaqib Al-Arif Billah Syekh Muhammad Sarwani bin Haji Muhammad Abdan Al-Banjari, guru Bangil, yang minggu kemarin lah sudah diadakan haul sidin besar-besaran, alhamdulillah meriah. Mudah-mudahan, apa ngarannya, acara-acara haul-haul yang biasa ada diselenggarakan di Indonesia ini mudah-mudahan dibuka kembali. Mudah-mudahan sudah bisa dilancarkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Harapan kita berataan. Nah, malam hari ini sedikit aja kena, anu, ulun menyambungakan anu dulu, Ta'limul Muta'allim. Malam apa, faslun fi waqti tahsil, waktu nang hasil untuk menuntut ilmu. Disuruh sidin semalam sesuai dengan hadis Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bahwa menuntut ilmu itu minal mahdi ilal lahdi, kada kenal usia. Sejak lahir, mulai di dalam ayunan sampai ke dalam liang lahat. Artinya sampai mati. Minal mahdi, mulai ditimang kita, ilal lahdi, sampai mati. Sampai masuk ke dalam lahat tuh kan mati artinya. Selama hayat dikandung badan, selama itu kita wajib menuntut ilmu. Ilmu nang dimaksud di sini ilmu agama. Ilmu agama. Sebab yang lain daripada ilmu agama itu berpuru-puru cabangnya. Ada nang fardu kifayah, ada nang harus saja, bahkan ada nang makruh menuntutnya dan ada pula nang diharamkan menuntutnya. Waspada aja kita, hati-hati. Semua disebutkan di dalam hadis Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Itu waktu menuntut ilmu tadilah, mulai sejak di dalam ayunan sampai ke liang lahat. Artinya sampai mati tadi itu, Bang, selama hayat dikandung badan, selama itu kita wajib menuntut ilmu di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nang dimaksud dengan ilmu ini ilmu agama. Nah, maka waktunya tadi sidin memadahakan bahwa paling afdal waktu menuntut ilmu itu di masa muda. Di masa muda. Lagi anum, telinga mendengar masih bagus, mata melihat masih nampak. Insya Allah kada tersalah-salah membaca, kada tersalah-salah mendengar. Soalnya bilanya salah penglihatan, tasalah kena membarisi kitab, bahwa ini gampang aja guru aja, kada lagi pakai kitab tuh, kada mungkin tasalah lagi cetak. Bisa ya salah. Tim editingnya memasukkan ke Google ke mana-mana. Wah, ini kan orang belajar pakai Google aja lagi. Tinggal buka browsingnya tuh apa ngarannya, keluar sudah, hendak kitab apa aja semuaan ada. Tapi waspada, waspada, nang mengeluarkannya itu Ahlu Sunnah wal Jamaah kah kada? Ihya Ulumuddin aja Wahabi umpat menyebar. Habis Imam Ghazali dipitnahnya. Habis nang di dalam Ihya itu banyak nang dibuanginya, nang kada sesuai lawan pendapat inya, lalu dibuangnya. Dipadahkannya ada, padahal di situ tulisan terjemah Ihya Ulumuddin. Cuman dilihat dahulu tim penterjemahnya ni orang Ahlu Sunnah wal Jamaah kah kada kah? Itu banyak banar jua. Minhajul Abidin, Bidayatul Hidayahnya Imam Ghazali, banyak wahini dipalsukan oleh orang-orang nang dasar kada katuju lawan sidin. Apa pulang wahini teknologi serba canggih. Lalu inya nang menyebar ke mana-mana. Akhirnya kada sedikit para santri-santri nang ada di zaman ini keracunan ketika memaham kitab tersebut kada sesuai dengan aslinya, kada sesuai dengan nang terdahulu. Itu pentingnya beisi khazanah kitab. Bagus saja jua nang melihat di komputer, membuka itu, dilihat tadi tu pang referensinya ini datang di mana, ambilannya ini, nang mencetak, nang mengeluarkan browsingnya ini siapa. Maka waspada jua, waspada. Memanfaatkan teknologi bagus, tetapi waspada, hati-hati, karena justru pada jalan yang termudah itu pula orang mudah menyesatkan pemikiran kita. Banyak banar. Kitab-kitab Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, banyak bubuhan wau tu mengeluarakan jua. Begitu kita membaca, pas sampai selesai, betulisan telapak tangan dewa keluar situ, stop, hukumnya haram, jar. Jangan diteruskan, haram tulisannya. Takajut ulun membacai. Pus, ya keluar telapak dewa tu. Ya, langsung besilang di telapak tangan tu begambar. Stop tulisannya, haram dibaca. Bila-bila haram dibaca. Banyak. Anwarul Qudsiyah, Syekh Abdul Wahab As-Sa'rani. Kaitu jua bubuhannya nang maulah terjemahnya di komputer itu tasalah buka. Kalau tabuka nang ampun bubuhan kita Ahlus Sunnah wal Jamaah, Pak, insya Allah aman aja. Aman aja samunyaan. Handak membuka situsnya Darul Habib kah apakah ngarannya itu kan nang di bawah naungan Ahlus Sunnah wal Jamaah, insya Allah aman. Pemahamannya pun sesuai dengan apa nang sudah ada seperti dipahamkan oleh ulama-ulama kita. Waktu muda nyaman belajar. Nyaman belajar. Sapilanya sudah tuha pendengaran terganggu. Walaupun kada sedikit orang nang belajar berhasil jadi ulama besar ketika sudah tuha hanyar belajar. Nah, di atas ini siapa semalam itu? Al-Imam Hasan bin Ziyad ya. Murid Imam Abu Hanifah. Berapa umur sidin semalam menuntut ilmu? 80 tahun. Sudah umur 80 tahun. Hanyar bacari guru sidin ke Syria, ke mana-mana tulak mengaji ilmu hadis, mengaji tentang fikih. Ha, umur sudah 80 tahun, berfatwa sidin selama 40 tahun. Berfatwa selama 40 tahun. Seharusnya memang menuntut ilmu itu kada ada yang lain kecuali syarahus syabab ketika masih muda. Kalau waktunya, ujar sidin samalam, kada waktu sahur wa bainal isya'aini. Di waktu sahur sepertiga malam maksudnya mau handak belajar, dan di antara maghrib dan isya. Di antara maghrib dan isya itu waktu nang paling afdal untuk belajar. Nah, di sini dikisahkan, ulun nak maulangi, wa kana Muhammad bin Hasan. Al-Imam Muhammad bin Hasan ini la yanamul laila. Sidin kada pernah tidur pada malam hari. Kada guring sidin di malam hari. Wa kana yadau indahu dafatira. Sidin maandak daftar pelajaran sidin, kitab-kitab nang lain di higa awak. Jadi kalau sidin sudah selesai mutalaah satu kitab, kelihatannya muncul malal, apa ngarannya jar kita, sudah mulai bosan nih, cari kitab nang lain. Wa idza malla, bila sidin sudah mulai bosan lawan pelajaran, nya macam-macam ai ngaran manusia, biasa aja dihinggapi sifat bosan itu. Min nau'in, daripada satu macam pelajaran, yanzuru fi nau'in akhar, sidin melihat kepada kitab-kitab nang lain pulang sidin ambil. Wa kana yada'u indahul ma, dan sidin selalu meletakkan di sisi beliau itu, indahu al-ma'a, akan air, wa yazilu naumahu bil ma'i, dan sidin maobati jar kita, managah tidur beliau itu bil ma, dengan air. Kenapa tadi? Ini permasalahannya. 40 tahun kada suah guring malam, belajar aja gawian. Imbah sembahyang tahajud belajar sampai waktu subuh. Jadi tidurnya tuh qailullah aja sidin. Wa kana yaqulu, dan beliau mengatakan, an-naumu minal hararati, tidur itu jar sidin sifatnya panas. Fala budda min daf'ihi bil ma, maka sapantasnya sudah, panas tu kan sifat api, memadamkan panas itu bil ma, dengan air, al baridi, yang dingin. Andak ai banyu nang dingin, jadi bilanya taguring, makanya membangunakan santri itu lagi nah, dikipiki banyu supaya tabangun, jangan jua disiram, siannya ai, tilam urang bajamur pulang sidin. Kalau jamnya dibangunakan tu dibangun ai dahulu, bangunakan dahulu, dihambat lawan sajadah, kaki kira takajutnya bangun. Urang sudah bangunan bakumpul di musala, inya masih haja kada mau bangun, atau hanyar banyu musuhnya. Sacicibuk. Wah, kubui ai lagi. Jebakan. Mun kada bangun. Cara orang dahulu, nah, di dalam manakibnya Al-Imam Abdul Wahab Asy-Sya'rani, kaya apa sidin bermujahadah di dalam menuntut ilmu 35 tahun. Satu riwayat 40 tahun. Sidin sembahyang subuh dengan wudunya Isya. Berarti sidin mengurangi makan, mengurangi minum. Jadi kada mau takamih mulai di waktu Isya sampai ke subuh. 40 tahun sembahyang subuh dengan wudunya Isya. Riwayat lain 35 tahun. Dan beliau bermujahadah, bersungguh-sungguh dalam menuntut ilmu nih. Mulai padupaan, parapen, itu wadah dupa tuh diandak di hadapan. Jadi bila belajar mata mengantuk, asapnya tuh hantamakan ke muha supaya masuk ke dalam mata terasa pedih. Tapi nang ngaran orang mengantuk tetap ai handak guring. Saat kena tuh bisa hilang. Nah, bila karena padupaan tuh, karena asap itu masih aja mengantuk, sidin ambil garam, uyah. Oh ya, kalau uyah lah. Jadi begitu rahat belajar mata mengantuk, ambil sidin uyah palitakan ke biji mata. Padih, kada gegampangan. Cuman semasa padih tadi, kawa belajar lagi. Nah, tampungasi lawan banyu hilang padihnya, belajar pulang. Ngaran mata mengantuk tuh mengantuk ai pulang, handak taguring ai pulang. Kada mempan lawan padupaan, kada mempan pakai garam. Sinduknya pulang. Tahu pian sinduk uyah tuh nang cuculit uyah tuh. Nah, nang itu pulang sidin cucukakan ke mata bila mengantuk tuh, sidin gatukakan ke mata. Masih haja mengantuk, sal. Surban sidin ni sidin ikat ke puhun gulu dililit, ikat di atas jua di kayu. Jadi bilanya mengantuk, wah, tergantung. Bila kada terbangun mati. Risikonya diikat sidin di leher, ikat ke kayu di atas. Kalau lagi kada mengantuk, kada apa-apa, aman aja belajar masih. Bila mengantuk, kan terturun pohon gulu. Nah, bilanya mau tergantung tuh sampai 15 menit, innalillah. Jangankan 15 menit, 2 menit aja gin tabangun, dah kada kawa benapas. Nya beikat di leher gantung. Jadi bilanya mengantuk tertunduk tuh 35 tahun. Dah berapa tahun sidin mentarbiyah nang kaya itu, walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Akhirnya dasar jadi wali Allah Ta'ala. Siapa nang kada kenal lawan Tuan Syekh Abdul Wahab As-Sa'rani? Nasab sidin ni tetamu ke Sayyidina Ali jua karena anak dari bini sidin nang kedua. Siapa ngaran bini Sayyidina Ali? Nah, dari jalur situ Imam Ali Hanafiah. Nah, dari situ Abdul Wahab Asy-Sya'rani sidin alim. Alim luar biasa urusan tasawuf, urusan tauhid, ilmu hakikat Imam Abdul Wahab Asy-Sya'rani. Banyak kitab-kitab sidin tuh jadi idola orang-orang ahli tasawuf jua di samping kitab-kitab Al-Ghazali. Cara sidin kaya itu. Nah, lalu kita tabarruk Al-Arif Billah Kiai Haji Syarwani Abdan, Guru Bangil. Mujahadah sidin dalam menuntut ilmu tuh nang kaya apa? Di dalam manakib dikisahakan sidin ni mulai lagi halus dasar gigih menuntut ilmu. Dihabarkan oleh ibunda beliau bahwa memang kada kawa tadangar ada orang alim nang mumpuni di dalam bidangnya. Itu sidin musti datangi. Tulak sidin ke Tuan Syekh Ismail Khatib. Lawas sidin beguru, bahkan sambil mengayuhakan parahu sidin. Belajar lawan sidin sambil mengayuhakan parahu paguruan sambil belajar. Sambil belajar. Mulai umur 4 tahun tuh sudah kelihatan kegigihan dan semangat sidin menuntut ilmu. Bangun sembahyang subuh segala macam, bangun nang dini hari itu kada salang disuruh lagi. Memang sudah jadi kebiasaan sidin karena tarbiyahnya anak cucu dari Tuan Guru Haji Muhammad Abdan ini dasar kaya itu berataan. Dasar kaya itu berataan. Abah sidin orang tahunya pedagang lah, orang berjualan kain di Bangil. Sidin lahir tahun 1915, cuman kada tahu tanggal aslinya. Nah, di manakib tu beberapa manakib kadada memang ditulisakan, cuman tahunnya sidin lahir tahun 1915. Tahun 1915, di umur 14 tahun, ketika sidin sudah selesai menuntut ilmu di Martapura ni wan tuan guru-tuan guru nang ada, sidin ka Bangil lo kisahnya, mendatangi abah sidin dan menambah khazanah keilmuan lawan ulama-ulama nang ada di kota Bangil, Pasuruan. Kalau pang sidin tulak ka Bangil tadi menggani urang tuha bedagang aja kada. Niat sidin ka Bangil ziyadatul ilm, talabul ilmi, menuntut ilmu. Belajar sidin di usia 14 sampai 16 tahun. Umur 16 tahun itu kemudian datang tuan guru Al-Arif Billah Syekh Kasyful Anwar, termasuk muassis Darussalam, memarina sidin. Memarina sidin. Guru Bangil ini keturunan nang kedelapan dari Datu Kalampayan dari jalur Sayyidah. Ini dangsanak oleh Qadhi Haji Abu Su'ud, Qadhi Haji Abu Naim, Khalifah Haji Hasan apa, Syahabuddin. Badangsanak jalur sidin, jalur sidin. Lalu ka guru kita, guru Bangil Al-Arif Billah, Syekh Muhammad Sarwani Abdan Bangil. Nah, di usia 16 tahun sidin kemudian dibawa menuntut ilmu ke Makkah Al-Mukarramah lawan sapupu sidin Tuan Guru Haji Anang Sya'rani Arif. Sama pada Kampung Melayu Ilir jua. Lalu tulak menuntut ilmu ke Makkah. Dalam satu riwayat, lawasnya sidin menuntut ilmu di Haramain ini 10 tahun. 5 tahun masuk tahun keenam, sidin sudah diperintahkan oleh guru sidin Sayyid Amin Qutbi dan Tuan Syekh Umar Hamdan Al-Mahrusi agar umpat maajar di Masjidil Haram. Beberapa tahun sidin maajar di Masjidil Haram. Kada sembarangan orang nang kawa maajar di Masjidil Haram tuh. Kada alim kada kawa. Alim kada sekadar alim, al-allamah, dasar mumpuni beisi ilmu. Lalu kemudian sidin setelah 10 tahun, 16 lah, tambah 10 tahun, 20, 26 lah umur. 26 tahun umur sidin. Iyalah. 10 tuh tambah 16, 36 kan 26. 26 tahun. Bulik sidin ka Martapura. Sempat sidin kemudian di Martapura maajar di Darussalam, maajar di madrasah Dalam Pagar 2 tahun. Setelah itu tahun 1941 dihabarkan sidin pindah lagi ke Bangil mendatangi abah sidin. Tahun 1941. Ada kedatangan sidin tahun 41 itu kedatangan kalau kada hilap. Tahun 46 setelah Indonesia merdeka. Memang sidin tulak pulang bahasa ke Bangil, lalu menetap di kota Bangil, di Kauman Bangil, Pasuruan. 10 tahunan sidin di Bangil tuh orang kada tahu bahwa sidin seorang alimul allamah, seorang khalifahnya Sayyid Amin Qutbi Al-Hasani, seorang khalifahnya Tuan Syekh Umar Hamdan Al-Mahrusi, dan khalifah guru-guru sidin nang lain di bidang tariqah. Tapi di usia ketika itu, di usia muda beliau tersebut, di umur 30-an, sidin menikah pertama kali umur 31 tahun kalau kada salah, umur 31 ya sidin menikah. Berapa bini sidin semunyaan? Lima ka anam, anak 28. Bini sidin tuh ada nang tiga anak, ada nang lima, ulun kada mahapali jua, cuma jumlah anak sidin kalau kada hilap tuh, bila kada 26, 28 guru lah, 28 orang anak sidin tuh semunyaan. Banyak anak. Karena banyak jua pang bini. Jadi banyak anak. Jadi salah satu jalan supaya banyak anak itu banyak. Nah, itu buhan pian madahi. Banyak bebini. Jadi banyak jua bisi anak. Guru Bangil. Orang alim, wali Allah Ta'ala, banyak babini, banyak baisi anak, dasar bujur-bujur samunyaan gasan membanggakan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Tapakai banar sunnah Rasulullah nang fa inni mubahin bikumul umam. Aku, ujar Rasulullah, berbangga-bangga dengan kalian nang banyak anak tu, supaya umatku banyak. Walau bisiqit, sekalipun nang keguguran tu gin kena dihitung Rasulullah, sidin banggaakan kena di hadapan nabi-nabi nang lain, ni umatku nah, nang keguguran haja anaknya saini banyaknya. Bangga Rasulullah lawan orang nang banyak diisi anak. Wayah ini umat Rasulullah takutan banyak diisi anak. Kutan pina kada kawa memberi makan. Kalau kada kawa makan malam, datang ke majlis. Saban kali tuntung majlis makanan ada aja. Insya Allah, orang nang cinta lawan Rasulullah, orang nang dekat lawan Rasulullah, kada pati badimapa jar kita. Insya Allah kada bakal sakit penghidupannya. Selalu ada jalan diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Intinya, cintai Rasulullah, banggakan Rasulullah. Salawat haja wan Rasulullah. Ada aja tu jaminan hidup. Ada aja jaminan hidup. Artinya, kada ngalih tu urusannya. Urusan dunia ni kada ngalih. Ada jaminan sudah dari Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Ada kalau hadisnya tu, siapa nang bersalawat kepadaku 500 kali dalam sehari, Allah jamin penghidupannya hari itu. Jadi bila hari itu sudah dapat gasan jaminan, gasan isuk pulang baca lagi 500. Nah, lagi salawat 500, gasan jaminan isuk pulang. Sehari 500. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kada ngalih kada. 100 setiap waktu. Man shalla alayya fi yaumin wahidin khamsami'ata marrah, admanallahu lahu rizqahu. Siapa yang bersalawat kepadaku, kata Nabi, dalam sehari 500 kali, Allah jamin baginya rizkinya hari itu. Jadi hari itu terjamin rezeki. Kada bemasak ini kam, ada kena nang bekatuk lawang maantari. Bacakan doa arwah, jar sidin. Datang tu barantang, undang galah, kapala ayam, macam-macam ai. Lauknya langkap lawan nasi-nasinya, hadap menungap aja lagi. Anggit siapa itu? Anggit Rasulullah barataan. Ini kada malajari pengoler kada. Baca aja sehari 500 kali. Bepintar tu bepikir. Amun salawat saja daya tariknya bisa nang kaya itu. Kada begawi tu, apalagi mun sambil begawi. Jalannya dicarii. Jadi bukan hanya menunggui nang diatari, tapi jalannya sambil jua dijalani. Wah, itu lebih mantap lagi. Lebih mantap lagi. Kadua-duanya dapat secara syariat bagawi. Kemudian tawakal kita benar-benar bergantung kepada Allah, ya lawan jalan bersalawat tadi. Karena salawat itu mukjizat Nabi kita Muhammad nang menjadi karamat bagi umat sidin barataan. Siapa haja nang maamalkan salawat itu, alim kah kada alim kah, inya bungul kah, kaya apa kah urangnya, bila maamalakan salawat musti bakaramat. Bakaramat mulai lagi hidup. Bakaramat. Karena memang salawat itu mukjizat Nabi nang kekal sampai hari kiamat, menjadi karamat bagi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu karamatnya itu kelihatan sudah. Kelihatan sudah. Percaya kada? Masa kada percaya aja Ustaz Yusuf Mansur jua, mobil haja disalawati bisa jadi ampun ikam. Asal dibayari. Oh, kada dibayari. Siapa membarii? Baca salawat. Maka insya Allah akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kaya apa sidin tadi 10 tahun menuntut ilmu di Makkah, nah kaya apa alimnya sidin? Baguru lawan ulama-ulama, wali-wali Allah nang top-top di Makkah tu bahari. Itu pun bulik sidin orangnya kada pernah tapahur, orangnya kada mau tasaddur. Guru Bangil ini manusia nang paling humble, jar abah guru jua. Bahkan guru-guru sidin manggalari Qutbul Mastur. Kutubnya wali Allah Ta'ala nang mastur, sidin ini dasar humble, senang menyembunyikan diri. Kada tahu-tahunya ratusan murid sidin tu jadi wali berataan. Mesin pencetaknya tu Guru Bangil. Tapi orangnya humble. Arti humble itu menyembunyikan diri. Kada hobi tasaddur, kada mau nang manampaiakan, nampakakan diri ke sana kemari, makanya sidin dikisahakan oleh anak sidin, Al-Arif Billah, Allah yarham, Asy-Syaikh Kasyful Anwar. Tuan Guru Haji Kasyful Anwar ni jadi dosen sidin di Universitas Sunan Ampel. Dosen sidin, dosen tetap. Ketika masa mudanya, Tuan Guru Bangil ini di usia sidin belum 40 tahun, sidin bergelut di masalah fiqhiyah haja. Sidin ke sana kemari membenarkan tata cara ubudiyah umat Rasulullah haja. Lawan ilmu fiqih nang sidin dapat dengan para syekh, para guru-guru sidin. Itu sidin ajarkan, sidin karang kitabnya, sidin ajarkan. Baru setelah beliau berusia lebih dari 40 tahun, hanyar sidin membuka tentang tasawuf. Hanyar sidin membuka mendalam tentang ilmu kalam, ilmu tauhid. Kada ada keluar sama sekali di usia remaja beliau sampai sidin umur 40 tahun. Kada ada pernah keluar, jar abah guru, sepatah kata pun bahasa-bahasa sufi. Bahasa-bahasa ulama ahli hakikat. Sakalinya begitu sidin baumur 40 tahun lebih, nang ai ujar sidin, ternyata Guru Bangil seorang ahli. Sidin Khalifah Sayyid Amin Qutbi di bidang ilmu tasawuf. Sidin Khalifah Tuan Syekh Umar Hamdan di bidang tariqah Naqsabandi, Qadiriyah. Sidin beijazah langsung lawan Tuan Syekh Hasan, tariqah Idrusiyah. Dan banyak lagi sidin dapat sanad-sanad langsung, tariqah-tariqah mu'tabarah. Banyak banar Guru Bangil lawan tarbiyah-tarbiyahnya. Nah, hanyar urang tahu. Asal sidin mangisahakan. Kadada tasaddur sama sekali, sidin kada kaya ini, umuran si belas-belasan kisah makam, kisah ma'rifat, muhamu tajalani haja gin balum. Ikam suah kah ditarbiyah paguruan sudah? Beisi kah murabbi ruh, handak mambimbing ruh urang, ruh ikam haja kada beres. Bila balum umur 41, 41 ke atas, jangan main-main lawan bahasa hakikat. Jangan main-main. Wow, membacaakan Sirus Salikin. Sirus Salikin itu urang tuha nang hadap ubudiyah haja lagi. Karena itu tarjamahan Ihya, Tuan Syekh Abdul Samad Palembang tu ambil dari Ihya. Di bahasa orang ahli ibadah haja lagi nang dikaluarakan sidin di situ tu. Nang sakira-kira ketika mendengar, lezat dunia akan segera hilang, nang dikejar oleh orang tersebut hakikat kenikmatan yang sebenarnya darul khulud, akhirat berjumpa dengan Allah. Lalu semakin mempelajari kitab itu akan semakin cinta kepada Allah, akan semakin gemar bertakarrub kepada Allah, dan akan semakin zahid daripada dunia. Ini umur masih belas-belasan, 20 tahun, belum 40. Kuriak-kuriak ke sana kemari, kisah martabat tujuh, segala macam. Kaya ikam sudah terjalani. Kaya ikam sudah pernah duduk di makam musyahadah. Nang itu haja kan belum lagi kepada pananya itu belum. Maka bila kadada murabbi ruh nang mambimbing, nang malajari, bila inya kada pernah ditarbiyah sampai kepada khalwat, hanyarnya merasakan lezatnya tajalli Allah itu pada dirinya, kada kawa kita mengisahakan nang kakaya itu jadi dusta semunyaan kena. Kenapa maka jadi dusta? Bahasa orang kada tarasai, belum, kada pernah melajari, tapi kisah sampai ke langit benganga. Sana kemari. Harau jar arwah Guru Bandang jua nih, haul sidin kan bulan Safar. Tapi bila aja sidin mamacah, tiba-tiba bisa bakungkuak di atas mungkur. Itu bahasa sidin. Kanyang ulun ni marasakan tampilingan sidin tu, kanyang banar bahasa-bahasa. Nah, sudah umur 42, 43, 44 tahun ni hanyar tabuka, tasingkap samuaan tu tarasa. Jalani aja jar sidin jalan tarbiyah paguruanmu dahulu. Kaina ada haja bisyarah dari Rasulullah nang manyuruhakan napa nang harus dilajarakan. Jangan banafsu, aku kitab nang ini jadi kubacaakan. Inya ngaran kada baguru pang. Ya kaya itu ai lalu bakahandak saurang. Jangan asal bisa membaca, walau kitab itu bahasa-bahasa Melayu, bila kada ada bimbingan guru, babahaya, babahaya, bahaya. Nah, pakaian Guru Irfan, kawitan guru kita, Guru Haji Abdurrahim, malam semalam 100 hari sidin. Kai sidin Tuan Syekh Abdurrahman Siddiq. Ulun melihati karangan-karangan sidin tu tahun berapa, ulun hitung ke umur sidin. Ternyata selapas sidin datang dari Makkah Al-Mukarramah, kaya itu jua. Fikih haja sidin urus dahulu, sidin lurusakan dahulu syariat-syariat umat Nabi Muhammad nang ada di Sapat situ. Begitu sidin sudah nang berumur, ulun lihati karangan sidin di Fathul Alim tu haja, sidin sudah umur 60 berapa di situ umur, dihitung-hitung. Nah, sudah labih daripada kepala ampat hanyar sidin bersuara, hanyar sidin membuka tentang hakikat ubudiyah. Hanyar sidin membuka tentang hakikat uluhiyah nang terkandung di dalam makna la ilaha illallah. Itu pun betulisan pulang di hujung inggit sidin itu, jangan diajarkan kecuali sudah 40 tahun lebih usia engkau. Bah, dipadahi sidin. Karena memang hal semacam inilah nang diparpagangi oleh ulama-ulama kita. Guru Bangil, ya itulah hal sidin. Itu kenapa sidin kada handak bersuara dan kada handak membuka. Padahal samuaan sudah mautak. Padahal waktu di Makkah sidin berdua lawan sapupu sidin Guru Anang Sa'rani sudah digelar oleh Sayyid Amin Qutbi mutiara dari Banjar. Mutiara dari Banjar. Bahkan sidin ini nang jadi khalifah paguruan-paguruan sidin. Nah, ini lalu setelah sidin dapat izin dari Yai Hamid Pasuruan. Nah, hanyar kemudian Guru Bangil ini sidin membuka, jar kita, pengajian bukan lagi sebatas keluarga, tapi sudah mulai sidin masuk kepada khalayak. Nang asalnya tu qu anfusakum wa ahlikum nara, kemudian melebar wa anzir ashiratakal aqrabin. Nah, melebar pulang ni gasan umat barataan. Gasan umat barataan. Pada ketika itu memang sidin sudah lebih daripada 40 usia. Maka kemudian tahun 70-an kalu lah sidin mendirikan Pondok Pesantren Datu Kalampayan itu. Nah, setelah sidin sudah dapat semuanya isyarat itu dari Rasulullah melalui khalifah sidin pada ketika itu, Yai Hamid Pasuruan nang menyampaikan. Nah, mulai saat itu sudah dikenal sidin, dikenal, dikenal. Kemudian sidin banyak beisi murid nang datang dari, paling banyak memang dasar dari tanah Kalimantan, dan hampir rata-rata murid-murid sidin bahari itu barataan jadi wali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi wali Allah Subhanahu wa Ta'ala, khalifah-khalifah sidin nang ada di daerah mana, baik nang di Jawa sana maupun nang ada di Kalimantan, alim-alim, zahid anid dunya, maamalakan lawan ilmu masing-masing sesuai apa nang diajarkan oleh paguruan tadi. Nang barataan itu sama pembawaannya lawan sidin, khumul dahulu, menyembunyikan diri, kadada nang tahunya orang, hingga sampai Allah sendiri nang membuka, lalu sidin, murid-murid sidin di mana-mana penjuru bumi bediam jua diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala berdasarkan firman Allah. Allah berjanji kaya itu kalu dalam Quran, yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Bahwa Allah akan mengangkat, yarfa'illahul ladzina amanu, orang-orang nang beriman kepada Allah, minkum, dari golongan kalian manusia, walladzina utul ilma darajat, dan orang-orang nang diberi Allah ilmu pengetahuan, para ulama, Allah angkat derajat mereka di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu orang berilmu itu di mana haja bediam, mesti inya dimuliakan oleh Allah. Kalau manusia kada memuliakan, mutiara, permata Di mana aja dibuang, di padang tahi sekalipun dicari orang, inya tetap bercahaya. Inya tetap bercahaya dan berharga. Nah, itulah kemuliaan orang nang berilmu. Mungkin sakalumit daripada manakib beliau, mudahan kada berlebihan. Kita kawa maambil kaya itu nah, mudah-mudahan inda dzikri karamatil aulia tanzilur rahmat. Ketika dibaca manakib aulia Allah, diturunkan oleh Allah beberapa rahmat. Ketika Allah menghendaki, maka segala sesuatu itu mudah aja terjadinya. Tapi mun Allah belum menghendakinya, biar kaya apa aja kita menghendaki diri kita supaya dikenal dan terkenal, kada kawa. Karena Allah belum menghendaki tadi itu pang. Tapi ketika Allah sudah menghendaki, maka siapa pun kadada nang kawa menutupinya jua. Kada kawa. Kada kawa, karena memang sudah dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan kita dapat petunjuk barataan, kawa maamalkan apa nang kita dapat ilmu dari Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, warisan Rasulullah, mudahan manfaat dunia akhirat. Sebelum penutup, malam Sabtu akan datang tu kemungkinan kan ulun insya Allah hari Senin, Senin di hadap, besok Sabtu, Minggu, nah hari Senin pagi jam 7 kami berangkat menunaikan ibadah umrah, berangkat dari Masjid Darun Nikmah jam 7, Balikpapan, Balikpapan Jakarta, Jakarta Jeddah. Jeddah kami langsung ke Makkah, kada ke Madinah dahulu karena memang jadwalnya tu nang kaya itu. Nang kaya itu kisahnya. Jadi insya Allah dua kali malam Sabtu tu kayaknya kadada. Maka kebetulan pas banar Allah Ta'ala maandaki hitungannya malam Sabtu di hadap tanggal 28 kah? Tanggal berapa tuh tanggal? Nang jelas ulun datang kena tanggal 8. Tanggal 8 jamaah kami datangan. Kayaknya hari Sabtu tanggal 8 itu pas 12 Rabiul Awal. Itu maksud ulun, tetap aja turunan pian ke sini, tetap kaya biasa baca maulid, tanda kita mencintai Rasulullah. Nanti datang ke sini ini bukan karena majlisnya, bukan karena gurunya, tapi karena Allah, karena Rasulullahnya. Jadi biar kadada ulun, turunan aja pian. Dan ulun berharap mudah-mudahan malam 12 Rabiul Awal itu anu kawa takumpulan pian. Barangai insya Allah ulun kaina, apa ngarannya, ada nang ulun sediakan spesial. Karena ulun berniat memang, mudah-mudahan bubuhan kami jua di perjalanan diselamatkan. Nah, malam 12 Rabiul Awal itu beulah kado gasan Rasulullah. Barangai nang apa kah kaina, makanan kah apa kah kita. Yang penting malam 12 Rabiul Awal itu ada kah ulun di sini kada kah. Tetap aja buhan pian kaya biasa puji Rasulullah bujur-bujur lawan kecintaan hati. Mudah-mudahan ulun berharap nang hadir di Raudhatul Akhyar ini, dan ini kan sudah tabukti nih, sudah tabukti. Dasar bujur-bujur bila hadir ke majelis maulid di mana pun, bila memang niatnya tu kecintaan lawan Rasulullah, jawabannya tu sudah ada oleh syairnya Sayyid Amin Qutbi, "Kam muhibbin ruh ilal haramain." Berapa banyak orang nang memang cinta lawan Nabi Muhammad, mustinya kena berangkat ilal haramain, ke Makkah, ke Madinah. Musti jar sidin sampai orang tu kena ke Makkah, ke Madinah. Tinggal menunggu waktu aja. Bilanya kada bahaji, baumrah. Sampai aja tu dah. Syaratnya sabuting itu aja. Memang hadir ke majelis maulid tu lawan kecintaan hati kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadada tujuan nang lain-lain kecuali kecintaan lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Coba. Tunggal ikungan kan sudah nih kita nih, ulun lihati tunggal ikungan buhan pian nih sudah. Guru minta izin malam Sabtu akan datang, kadada aja, ke mana ikam? Insya Allah guru ai sakeluargaan berangkat umrah lah, alhamdulillah. Bulan dudi ada pulang nang bapadah, guru jar sembahyang hajat wadah kami. Apa nih sembahyang hajat apa? Insya Allah minggu dudi tulak umrah lah, umrah pulang. Kaya itu orang nang apabila hatinya memang benar-benar cinta lawan Nabi kita. Ini apa kisahnya nih? Minta doa dari Bapak Haji Muhammad Supiani. Minta bacakan doa, doa apa nih? Tulisannya minta bacakan doa. Bilanya doa arwah sudah tadi. Kaina bahasa. Dibacaakan bahasa. Minta doakan. Apa ini? Jualan dan anak-anak di pondok. Dari toko jilbab, oh, sidin Ka Muhammad Supiani, mudah-mudahan anak sidin ini kaduduanya masuk pondok, alhamdulillah mau di pesantren. Dan mudah-mudahan usaha sidin diberkahi Allah Ta'ala. Untung tu kada usah banyak, yang penting berkah. Jadi kawa semua, nak nukar mobil kawa, nak tulak haji kawa. Itu bilanya rezeki itu berkah ya kaya itu. Tapi bilanya kada beberkah, nak tulak haji bekelahi. Duitnya ada, tapi bekelahi lawan bini nak tulak. Ih, nak nukar mobil gasan kebaikan, bekelahi. Mobil nak dibawa ziarah, bekelahi dulu. Itu rezeki kada berkah. Nah, bilanya berkah, insya Allah samuaan jadi jalan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan berkah anak sidin nang di pondok dan usaha sidin. Al-Fatihah. Bismillah, masya Allah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya, ulun maulangi itu tadi, artinya dua kali malam Sabtu ulun kadada, tetap aja pian kaya biasa aja baca maulid, karena insya Allah tetap aja jua konsumsi itu ada aja. Dan wabil khusus kena malam Sabtu nang kedua setelah ini kan malam Sabtu, nah malam Sabtu akan datang itu insya Allah 12 Rabiul Awal, mudahan kawa lebih meriah kena di sini. Walau ulun kadada, kena ulun umpat bersedia jua gasan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Mudahan kabul hajat berataan. Mudahan dosa-dosa kita diampuni Allah Ta'ala, dan mudah-mudahan segala penyakit orang tua kita, diri kita, tetangga kita, saudara-saudara kita berataan diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan yakin aja kita dipadahakan, "Wa maridun anta aiduhu ghaira muhtajin ila," itu kah? "Wa maridun anta aiduhu zala ma fiha minal iwaji." Hilangan penyakit berataan bila Rasulullah ada di dalam rumah itu. Bila Rasulullah ada di dalam majlis itu, maka segala penyakit apa aja semuanya insya Allah akan diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan nang garing, nang berpenyakit disembuhkan. Anak kita ni banyak garingan musim batuk pilek segala macam. Mudah-mudahan diberi kesembuhan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala hadhihi niyyah wa ila hadratin Nabi, al-Fatihah.